ដងមួយព្រះមានជោគដូចនេះទូកក្នុងចលតាតែមានចក្ករណាដល់សង្កាត់ក្នុងភូមិត្រៃព្រះធម៌ទេទូនមានព្រះមាបានទូកចរណៃចំឡងផុតលោកត្រៃឲ្យដល់ត្រៃបានសង្ឃាព្រះសង្ឃដល់នេះមើលនោះអ្នកដល់ត្រៃហើយណាត្រៃលោកមានមកថាព្រះដល់ពៀនសង្ឃសង្ឃត្រៃដល់ពីព្រះភ័ក្ត្រទវីជាបឋមសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំគុណកែវទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់និងសូមនមស្ការព្រះថេរៈគ្រប់អង្គព្រះនការបានអ្នកដែលមានអាយុទាំងឡាយបានពុញញាតញោមគ្រប់គ្នាបោះបន្ទាប់ពីខកខានមិនបានធ្វើមេរៀនអភិធម្មអស់មួយរយៈធំថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃដែលខ្ញុំកណាត្មាសម្រាប់ចិត្តចាប់ដើមមេរៀនអភិធម្មជាបន្តនៅក្នុងឃ្លីបទី33បន្តបន្តមកយើងបានសិក្សាអំពីចិត្តបរមត្តហើយបានសិក្សាអកុសលចិត្ត12ហើយនឹងអកុសលវិបាកទៅចិត្តនឹងយើងបានសិក្សាបាន5ដួងដួងទី1គឺចក្ខុវិញ្ញាណដែលឃើញរូបមិនជាទីពេញចិត្តទី2សោតវិញ្ញាណដែលឮសំឡេងមិនជាទីពេញចិត្តទី3ធានវិញ្ញាណធំក្លិនមិនជាទីពេញចិត្តហើយទី4គឺជីវហាវិញ្ញាណដែលដឹងរសជាតិមិនល្អដូចជាប្រៃពេកល្វីងពេកសាបពេកប្រៃពេកដែលមិនជាទីប្រាថ្នាមិនជាទីចូលចិត្តហើយនឹងទី5គឺទុក្ខសហកតកាយវិញ្ញាណដែលដឹងនៅសម្ផស្សទុនពេករឹងពេកក្តៅពេកតិចពេកឬក៏ឈឺស្កាត់តាមផ្លូវកាយនឹងយើងបានសិក្សាបានប៉ុណ្្នឹងផ្នែកអកុសលវិបាកចិត្តជាផលរបស់អកុសលចិត្តទាំង12ណាមួយថ្ងៃនេះនឹងសិក្សាបន្តគឺចូលដល់អកុសលវិបាកចិត្តដួងទី6ដួងទី6មានឈ្មោះថាឧបេខាសហកតੰមโนធាតុអកុសលវិបាកចិត្តតੰឬយើងហៅម្យ៉ាងទៀតថាឧបេខាសហកតੰសម្បដិឆនចិត្តតੰឬជាងកាលហៅវែងពេកនៅក្នុងការលើកឡើងនៅពធយមកនិយាយលោកតែងនិយាយថាសម្បដិឆនចិត្តអញ្ចឹងសម្បដិឆនចិត្តហ្នឹងគឺជាចិត្តដួងទី6ហ្នឹងហើយមានឈ្មោះវែងថាឧបេខាសហកតੰមโนធាតុអកុសលវិបាកចិត្តតੰមโนធាតុជាអកុសលវិបាកចិត្តកើតឡើងព្រមដោយឧបេខាវេទនាចិត្តនេះធ្វើសម្បដិឆនកិច្ចតាមទ្វារ5ហើយវាទីតាំងរបស់វាដែលត្រូវកើតនឹងគឺត្រង់ហតិយវត្ថុរូបផ្សេងពីចិត្ត5ដួងខាងលើដែលយើងសិក្សាមកចក្ខុវិញ្ញាណសោតវិញ្ញាណធានវិញ្ញាណជីវហាវិញ្ញាណកាយវិញ្ញាណវាមានកលែងតាមឈ្មោះរបស់វាចក្ខុវិញ្ញាណកើតត្រង់ភ្នែកសោតវិញ្ញាណកើតត្រង់ទេជាធានវិញ្ញាណកើតត្រង់ច្មោះជីវហាវិញ្ញាណកើតត្រង់ណ្ដាតហើយកាយវិញ្ញាណកើតទូទាំងកាយគឺតាមឈ្មោះដែលវាមានភ្ជាប់នៅទៅនឹងឯងដល់ទៅមโนធាតុនេះវាកើតតាមទ្វារ5នឹងតែម្ដងប៉ុន្តែมันកើតត្រង់ភ្នែកត្រង់ទេជាត្រង់ច្មោះត្រង់ដាក់ត្រង់កាយទេគឺកើតត្រង់ហតិយវត្ថុរូបធ្វើសម្បដិឆនកិច្ចកិច្ចទទួលដឹងអារម្មណ៍បន្ទាប់អំពីទ្វិបញ្ចវិញ្ញាណតាមបញ្ចទ្វារមើលគំនូរទាំងអស់គ្នាអាចនឹងយល់បានខ្លះនេះដំណើរវិធ័យចិត្តតាមបញ្ញទ្វាពីព្រោះថាសម្បដិឆនកិច្ចហ្នឹងឬក៏វិបាកមโนធាតុដួងទី6ហ្នឹងវាកើតទៅតាមទ្វា5ឯងมันអាចកើតតាមមโนទ្វាទេអញ្ចឹងដំណើរនៃចិត្តតាមបញ្ញទ្វាហ្នឹងកើតរបៀបនេះនៅពេលដែលអារម្មណ៍មកប៉ះយើងដែលដឹងទេថា
rụp muối miên ở dụ về mà nâng đọc bẩm bẩn khả nạ chất trở kết tăng phí phẩm vẹn ở tây tạng ní tạng tìm muối được chẳng gần ạ thma sơ xê thả ạ ní cư ở tây tạng phẩm vẹn chạy ní cư phẩm vẹn cơ chạy lần nạ chạy lần nạ nâng nhô á nâng chăm riêng bị thay chất chăm bỏ sài bẩn thèm tẹn ní cư phẩm vẹn cốp bạch chê tẹn vì phát đạch xài phổ vén đầm bay làng càng thủy ủ tư hoa tha nó về đầy dương đầy lụa chân chẳng phổ vén nâng về hô tao chỉ phổ vén được xài tức sáng ngọt chẳng nó về việc bạc xảy mũi việc chạp đầm ở lộ chạp đầm cả lọ nó về đầy rụp một bạc bấp ở rộ một bạc bấp chẳng phổ vén đầy sáng ngọt nâng về màu chìa phổ vén ở tây tạng cả lòng tôi mùi phấp rồi tới phổ vén cái chả là đã nhồ hãy ban phổ biến của bệnh tệ trong cõi và đặt bị phổ biến bằng lăng một căn a và chân nạn a và chân nạn đấy cứ chỉ cách được bỏ mà nô thiết chỉ kệ đi già từ dân toàn riêng này hà thập ban chất phi riêng và chân nạn luôn nó về a và chân nạn nứng thầm a và chân nạn tới nứng hào thà phi thì cả chết rồi à, bây nứng hào thà phi là bị một tịch chết và bạn sẽ làm tích cùng cùng cha và rằm ấy bị và chạy cái tê cho nó chăm dương riêng và to từ vẫn là chẳng chẳng đăng chẳng ở đăng thà ta xăm bà đại chân ạ chật nâng rồi có chật đôn ti bà muối đại chi ạ cô sao bị bã nâng bị cạt đô tật nà rồi vò, rồi viên chân lọt nà nó bê đại a và chân ạ cách rồi lột tớ tớ chi ạ ca hân ni thư vị bánh chạ vị nhiên nà muối cạt là viên mến cao tầng pram nâng nghề nè chạm khô vị nhiên, sao tớ vị nhiên khiên nà vị nhiên, chiêu hà vị nhiên, ca dư vị nhiên nâng à bà xanh chì cao tàn thư vị phân chẳng chạm khâu bình nhiên rồi lột tới nó lột chụp tới quý ba mà nấu thiệt đuông ti vào muối nó cả làng bao sân chỉ khơi rụp mân lọ với cả làng mà phơ xăm và đại chân là cái đăng và tỏ rồi có từ tuôn thà từ tuôn chẳng vật thiệt bất biệt đăng bằng tỏ hay bao sân chỉ tạm thuê thì chỉ cả làng sau ta bình nhiên rồi lột tới với đo với xăm và đại chân là năng với đăng rương và tỏ tiệt rụp nó nơi tận đài, ta chặt nó lột bạt khi bị bắt to và to khi này chẳng bàn tha, nó về để dừng riêng chặt chia được sạch tới dương đang đăng lập biệt nơi ca cao rồi lột được bỏ, rụp bắt thôi này mà thôi nó càng để chìm bạc, hay bắt tam thuê chìm mốc, khi nó bị nhiên rồi lột tới, khăn nó ở toàn lột đi, ta chỉ quên lấy sang bà đại chân ạ, kể những ca lăng bắt to nhé, bắt tam thuê đáp, chỉ hai bị nhiên nó lột tới. Hay ruột chiến nâng bên nơi tật đáy chỉ ở các nơi xăm bà đạch chân ạ kệch nâng cả lãng tụ tu đăng ả rộm nâng bằng tò hay bà tàm phơ cái cửa đội kia cài dù bình nhờ luật tớ xăm bà đạch chân ạ kệch nâng cả lãng mình thì thật phơ cách bằng tóc ổng phí thủy bánh chạy bình nhờ nà mùi hay bà tò bà tò tớ tay nếu cứ xăm tay rồi nạ kệch vô nếu cứ vô thạ bà nạ kệch kệch cắt cái đầy ả rộm bán chìa vòn bằng phơ cần nạ chịu bệnh nhẹ chịu bệnh nhẹ chịu bệnh nhẹ nhẹ chịu vân phơi cần nhẹ chân cổ sau năng ngại cổ sau cả đôi tình năng ngại nhé cổ sau năng ngại cổ sau cả tình năng chặt năng miên cầm lang khàng ở từ chi sầm rạch cả muối bì bay buồn pram bầm muối bầm phơi bầm phơi cần nhẹ là hốt rò cả này dây cả phơi cả kịch ấy nấng cứ chịu vân chặt năng tay tay sút từ bầm phơi cần nhẹ chân rồi tới ban tật tiền làm bệnh nhẹ pì cần nhẹ tiệt tiền nó cứ tật tiền làm bệnh nhẹ chân tăng pì à tây tạng phổ vang rồi hốt mà đau tật tia là mình nè pi những visma đang đập bầm bầm khẩn nè chết môi pi bay buồn pram bầm môi bầm bầm bay bầm buồn đập đập môi đập pi đập bay đập buồn đập pram đập môi đập bầm bầm một đau là cái này nó đập bầm bầm khẩn nè chết nó à rom nó rồi lột mình thì thử nó rồi lột môi ấy ban việc thề cho phổ vang tiệt hay ban việc đăng rương ấy xem tiệt nick kia việc đầm nào việc thầy chết để hai thầy chết tận này giếm admin là nè từ điệp chồng về thì về rốt chẳng nàng hai pi môi khẩn nạ tông môi khẩn nạ nứng chập dây khnéo thằng ọ sông bay từ chiều văn bầm bơ khẩn nạ nấy mền mền đây tha chiều văn tìm muối nước về từ cao thì chiều văn tìm pi thì ở đây cứ việc bật đánh khnéo môi rồi lót môi cạp môi lót môi cạp môi lót môi cạp nhàng thô từng lái để ca chiều khẩn nạ nè lùm đáp để ca rồi lót này rùa thôi này mà thôi nàng ấy để hà thá tăng khăn để cạp mò rồi nè nó slap tam khẩn nạ chật nàng nó phải là dừng dối âm phí đầm nào ở đây vì thầy chật bật bật gọt hơi dừng chụp rô thạp cầu xa lạp nâng chật nâng từ nà hơi vì bố rô thằng ngày nâng
cát lột cát lột cát lột như thế nào, cát hơi bạn đại màu bên chân, sau đó màu bên mình chọn ở kịch đại bên ngày tê thà, vị bạn mà đầu thiệt đường thì của mũi nứng, vì miền tu là tì mũi hà ta xăm và để chăn là cách cách từ tu dược nó ở đó mình tóc ẩm bí vị bạn chạ vĩnh nhiên, và tóc bị chạ khẩu nhiên, và tóc bị sao tạo nhiên, và tóc bị khi nó bị nhiên, và tóc bị chiều hà bị nhiên, và tóc bị ca gì bị nhiên, chân bởi chưa sầm nu xua thà tớ chạm khâu bình nhiên và bật tự tạm thuyền nè bàn tay mùi thuyền đấy cứ chạm khâu thuyền trước sau tạo bình nhiên và bật tự tạm thuyền nè thà bàn tay mùi thuyền đấy cứ sau tạm thuyền trước khi nó bình nhiên và bật tự tạm thuyền của mát thà bàn tay mùi đấy cứ khi nó thuyền trước chiêu hai bình nhiên cao được tạm thuyền của mát phù thuyền tầng ở bên miền của mùi chân chiêu hai bình nhiên cao bàn thuyền tầm mùi đấy cứ chiêu hai thuyền trước cao giờ thuyền cao bàn thuyền của mát cái giật phía cả bàn phía tại mũi thì cứ cái giật phía trước xăm và đại chăn là chất cả bàn phía của bạn bàn phía pram cả tam chạ khổ phía của bạn cả tam sau tật phía của bạn cả tam khiên tật phía của bạn cả tam chiêu hà phía của bạn cả tam cái giật phía của bạn suy thật cả mà đong bàn tiền pram phía rứ nổ mà đong mùi bàn tay vì ai của bệnh tật bán phía tiền pram được chưa này ngày này miền của bạn bật đắng ឲ្យនឹងជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជាបន្តទៀតសូមស្ការលានឹងសម្រាប់ពលា